Nathumwui sāda khalei lungli, ramnaobingna iramli sāda lei, iwui area li develop sāda lei, hi phaninglakha, hipa hiwuila sāpaimanda, nathumnala, nathumna haira thotbingla, nathum pressure chu azingli la ot sāki kajina, kala mahaira kana, aja Mahadev Dolloi Road hi State Highway declare state li shokhai hi, 2024 li shokhai hipa hi, ithumwui khunli sāpai, hipa hila pressure hila, milo hila, chungmeina matheisāmara, ara Mahadev Dolloi Road hi, Delhi li kalaga hipa hi State Highway declare sākahaina. Ara maintenance hi mathang mathang sālungli, teomeikha va sanction sākahaina leira ko. Kha hili yangsang pa tao jiakha, i avāvana pinpoint masāke. Ila contract sāsāmina, ila business sāsāmina. Khawui area wui mibingna sacrifice mazangla, khawui mibingna, area wui mibingna hi sacrifice mazangla, hipa hi ko. Aja ina mangakha kahāngla maningna. Kha iwui atam hili CRF wui Central Reserve Fund wui alungli Government of India approve sāmilaga Manipur li thāda kathum mang ko, chi alungli issue wui kathum zanga. Chi lungli ina last year la ina hi hānghaira. Ithumwui Ngaingao Dolloi Junction to Somdal via Ngaingao. Online nathum theisāda lei mahāngke. Dolloi Ngaingao Junction to Inem nathum theisāda lei. Lamlamkei to Dolloi hila CRF wui government na mathālāk sanction mikahai hila implement kasā atamli agency wui kashoila leipamma, department wui kashoila. Hi control hi government akhamang maningthurmi hila lāka. Aja shingrabing, makasāmangli maphaningaisa. Aja ina, i khikha sāda ina thangmi maningna. Kha teomeikha ithumli ungda khalei hila, ithumli cooperation milaga, hikathā hila, aja leida khalei lungli, aja inaongarā nathumli hi, hikathā hi khiwui vang khala, ithumwui economy li sāda development makhalei atamli, lairik katamnaobing inaongarā nathumna sākasā vang hi maintain sāna. Aja JJM, NDDB li government na mathālākna sanction sālaga, khali develop sāda mathālākna sāra. Hiwui monitor sāda jiakha chieina hikathā hila, ina kharepum chingri chili, ina delegate sokhon sāda chila, sāra, ina hi hāngda khalei hoda ithum West, West na hi. Nathumwui eina tamkhuikhavai tākhala. Nathumwui eina shikhuikhavai tākhala. Aja Tangkhulli lead sāda khalei hi, ishi arui ithumna nganingda khalei hi organization azingli chānna mang ko. Hikathā atamli, ithumna, aja rāda khalei hi, Tangkhulna, aze mathemna, aton mathemna, zingkum, zingsom themna. Ithumna yangkāda khalei hi, ishi zingkumwui nathum organize nathumwui ko. Vareshili chila nathumna chānna ko. Kala, okathuili Government of India wui azing, Government of Manipur azing employee chungmeithui chila hi area ko. Ara hi, tālika, tālika chieina ishi thāda chi haklolo. Tālika, tālika chieina ishi haklolo ba de. Kha ithumna yangkāda lei ko. Ishi ngarābing. Ishi kaphei, shongwui eina yangkāda lei, as West wui sheba hi athāngai. West wui lairik tamchi chila. Ara, Varewui lukhamashan sāmangaina. Vareshi shokra, iwui khula sānda miwui. Iwui khuli aya chonam chong Vareshi sābingna mangā vāthuikahai. Achonnamna LDC driver na eina makazang akhu chili 40% employee sāmangkahai khula tākhala ko bamari ishi Tangkhulli. Chieina, aja zingkum inaongarā nathumli appeal sāngai ba. Hikathā sports meet hili politicalize masālu. Hikathā atam hili, machine manaoda aja sāda phangārai chi ringphālāka. I zingkumli, ina chief guest sākahai hi, kachungkha mati share kahai, subject correct, aja ina compare sā. Zingkumli a interest leina chief guest sā imang ba. Sansāli di chalura, sansāli ina contract sāsāna. Da, sansāla, sansā kachangna chang. Ishi West wui katamnaobing, tālāngana. Ithumli matāhaisa wo. Ithumli kākahai chi phanālu. Aja sports meet hi thāda sāda khalei chi, khikha khi tamkhuikhavai. Kala ramnao, mayarnala theikhuingaroklaga, hiyanala machine meida, mirin shongdala, hikathā hila kannalākdala. Aja khu hina ina theiya, 1 year kāhaira, i prepare sā hi, preparation sā hi, zingkum akha kāhaira. Phalei ni hiyākha local hina, hiyākha subject hina sālaga, ishi rāda khalei, kukum shongdala, ithum last final football li kumkahai chi, zingkum rānao. Kanmilila nakha jina ina phaleili mi zangsao. Alfred ne, Sekhor ka Lamlang thane. Ta mi zangsangroklaga chang. Chiem katei mi jikhavai chi, final sāda chang. Ta hikathā chang maramila masākahaila sāsa kha sāra kaji maningmana. Kha nathumwui, sarilila nathumwui, Chief Guest sālala, sarili themlila, yaomeikharda ko hi. Yes, li, iwui ta sākha jilala. Sangam kāmeikharda. Tamkhuikhavai sāsa, aja nathumna, ithumwui, ishi shongliva. Akha sā English pāngana mitui, akha sā Arombashi dance shopsā, akha sā Mayangwui shopsā da chang, laga cultural meet chi khaning. Ai. Ningthan am tiluan na shili, lum ya chamor. Da aja inaongarā nathum rāda khalei hi, samphanglu shitsei, nathum hi akhava sāhaida, aja ashi shong hi IAS la, hi tamkhuikhavai mang chiu ka kona wo. Kala service kateonao sāsādala, awui brother nathumna awui hi chila sādala ne. Kateonaodala. Ila maniu phaba telephone operator, 4 class. Ara chi pamdala. Nathumli tamkhuikhavai ne wo inaongarā. Ithumla hithāda Chief Guest sāda, nathum sālākmana. Aja ina, ningli khangachee lam leila matuishokda khalei hi. Nathumna malungphat kasāmana, inaongarā nathumna sāran chi, ram hiwui, leishi khangarok eina, khu khangateili tamkhuikhavai chi, hotnāmilu kaji hi, i khanaowa sāda, appeal sāngaiya. Phatā mangsi ya, jada hānglaga zatchingai jina, kha i khamshi chi khamchina, aja va, mampipaimara. Leishi, phaleiva shinala, yakha, ramwui vang kala ilila, Chief Guest sāga hiam sāpaimara da athumla, rākhai kasing mongmai na mipidao da chang, phalei chang na nathumna theida lei chang. Ta ningshilāk haira host sāmida khalei, kala ishiwui host, ayarwui einala, rāda khalei nathum katongalila, phaleili, atikam thamna, aram asari phala, tak lei pong haila ko, atikam thamna. Aramli ai chika, ite ma yao ga ma to. I aja atam lemna hili shokningmilu. Thāda phangā chi hili shokningmilu, aja ina tandi mira. Rimeithuida ishi Chingtumba shi organizing committee eina zatpa, Assam Manipur eina zatpa Longphangwui. Ani mira ka, Iptan ni mira ka, Huimi ni mira ka kathemna. Arariva, akham khai mira, chili mathālāk sākha hamphā sangmi pura phinira. Phaleiva shiliya, ma, khi khamei mira hi, amount la mahāngre, hi akhana shok mi to. Ngai. Shi phaleiva hi thāke. Ashili akhamang ngai kha yimna ko ko. Nashina hāngla mashokthura, i nashi team bingli. Nga ship chi mithai lo sai khala hila kaji shokninglo. Minutes kachivali sir na leikashi pāngnan sāngaida lei chieina, units 15na atam mazangmila representative akhana shokhuimiranu, Khrek Pharung, Lamlang, Ngainga, Zatlui, Ringui, T Chanhong, Maichon, Tanri, Tingsong, Tishar, Teinem, Sirarkhong, Somdal, Phalee, nathum katongana representative akhana shokhuimiranu, units 15 hina shokhuimiranu. Chieina athum inaongarā hili balloon sangka balloon la sangla haikhaira, kateohaira, chiwui group hila, tharāmang haimaki inaongarā hili athum songna kaping kare sāda yo. Chieina athum chotlāk eina ithumli phungkhami akhani chi. Nila thāhai harsā, sālailu ni shini. Naram maning tamre, ni ba ha ta sā ni thāhai ni be. Chila chingli pamla tamle ture jo. Ishi inaongarā chi shongla. So i hiya tanghaoke, hiya phone la sili rāpamore, atam leithure. Nashi katongali all the best. Mangamulu. Play with the spirit of game. Amda. Ngamuara jakjang, nathumwui 50,000 minus. Ka nathum katongali ningshilākre. Ishi phaleiva shi samphanghaosa, aja naramwuiva thamtha mahāngmihaire. Ningshinai ojāli atam kachida Longphangwui various initiatives li hithāda katom miching kajiwui vang, ojā nawui katom khami Longphang hi, hili nana katom miching kaji hina. It has always been a source of strength for us. Ningshi kachang ngatei kho kaji Longphang hiwui mathun sāda hāngchiphunda lei ojāli. Otrei pungkai khani chinala leikashi pānglan hi shokhuimiranu, Phaleiwui representative akhanala shokhuimiranu. Ningshire, ningshire. May I now invite Shri Ashish Das, Deputy Commissioner Ukhrul. Thank you, sir. Good afternoon, Phalei. Respected Honorable MLA 45 Chingai AC Shri Kashem Vashum, Chief Host RS Jolly sir, all the dignitaries present on the dais, and all my dear friends. And Honorable Governor was very keen to attend this function. Governor Lotha has intimated us regarding the function, like, much earlier. Due to unavoidable circumstances, he could not come. So he conveyed his regret for not attending this event and conveying all the best wishes and regards for the wonderful completion of the event for the Honorable Governor. And I'm personally very touched to come and see all these things because I didn't expect this kind of arrangement and this kind of crowd. I'm especially touched by the performance of these small kids. Who is the person behind it? The kids' performance. And then there should be some trainer. Principal. So, like, we have been chief guest, guest of honors for long, and, like, this time I would like to give a suggestion. I would like to invite these kids as the official guest of district administration for the Republic Day celebrations this year, and to perform a special number similar to this. Like, will you come? That's why I just wanted to know who is the person. So I'd like to tell the principal, please communicate with my office. Okay, thanks. So then, which team is going to win this tournament? Not enough spirit. Wow. So, like, I'm giving a small suggestion, one more suggestion to this time TNL. When villages having dispute, why don't you try to resolve through this means rather than fight? And that will be a wonderful, it will actually encourage sports a lot. And sports in Ukhrul is next level. Trust me, you are, like, you are competing with one of the best in the nation. So you have all the potential. I'm wishing you all the best. I would like to spend more time with you. I would like to spend few days here, like, such a wonderful place. But unfortunately, I have another meeting at 2 o'clock, so I have to leave early. Wishing you all the best from my bottom of the heart. Thank you. Thank you so much. All the best. Thank you so much, sir, for your kind wishes. Ara ithum hi 11 Tangkhul Naga Zingtun Longphangwui monolith hi unveil sākhavai sāsa. Monolith hi unveil sākhavai, may I now request our guest of honor, Shri Khashim Vashum, Honorable MLA 45 Chingai AC, na thanmida ithumwui monolith hi unveil sākhavai sāsa. Ara ithum monolith unveil sākhavai atam khuikāsa, chieina monolith hi ithum ara chimang khuikhalei ishiwui khayāshi khangayi guest of honor na monolith hi unveil sāmikhavai request sā. Ningshire dignitaries bingna shurmida ithumwui monolith hi unveil sākhavai sāsa.